Dwi'n hoffi pob can gan band pres Llaregib, ond dwi'n dewis y darn rhag arweiniad introduction. Wel, dwi'n gweld, dwi'n darganfod y band pres Llaregib 2 neu 3 blwyddyn yn ôl yn yr Eisteddfod, a dwi'n hoffi'r, wel, mae lawer o ynni yn yr perfformiad ar y wefan. Dwi'n hoffi y sôn, y sain. Mae'n, nawr mae 2 CDs gyda fi, a mae'n defnyddio, wel, mae'n rhywbeth fel cerddoriaeth band pres, jazz fel New Orleans jazz. Mae'n yn gynnwys rap hefyd ar y CDs. Ti'n hoffi bach o rap, Felicity? Na, dim, ond just, yeah. Na, dim y ffafryn, ond, yeah. Dwi'n meddwl mae'n fel Only Boys Allowed i cor maibion. Mae'n bywiog a wahanol a just dwi'n hoffi. So beth yw dy hoff can? Wel, dim hoff can, achos dwi ddim yn cael hoff can. Just, yeah. Yeah. Beth yw dy hoff can ti, Anne? Right, fy hoff can fi yw Y Darlen gan Angharad Bryn yn canu. Cerdd yw yn wreiddiol gan Thomas Hughes o Rowlands, and roedd David Davies yn ysgrifennu cerddoriaeth amdano fe. But, yeah, mae llawer o pobl yn canu, ond Angharad Bryn yw fy hoff canwr. Yeah. Okay. Beth amdano ti, Susan? Wel, fi'n hoffi, fy hoff cam yw Pishin Pishin. Dyma grŵp o'r enw Edward Eich Davies yn canu hon o 1974 i 1980. A mae'n dod â atgofion neis iawn o fy ieuenctid. Iawn. A beth amdano ti, Martin? Pan fy hoff gan yn hen gan y Ryan o Roni, pan fo'r nos yn hir. Mae'n hyfryd, dwi'n meddwl. Mae llawer o gan, ond dwi'n hoffi hynny eto. Okay. Beth amdano i? Fy hoff gan i yw... Chi'n gallu gweld? No. Calon Lan. Dwi'n dwlu ar y can Calon Lan, yn enwedig CD Cerys Matthews. Mae llais unigryw ar Cerys Matthews,
a dwi'n hoffi clywed hi yn canu. Ond hefyd pan dwi'n mynd allan i wylio rygbi, dwi'n hoff iawn o bloeddi'r can calon lan, yn ychwanegol wrth gwrs i'r anthem Mae Heimlad fy Nhadau. Wel, Dydd Miwsig hapus i chi gyd.